Lako je voziti Mercedes, ali ne vozi Corsa 81. godište. Sva se raspada. Lako je slušat muziku, a u Corsi nema ni CD-a, nema ništa. Lako je pojest govno, ali gdje poje dikar. Lako je kondom staviti u usta, ali gdje popuš gales. Pičku mater, sad ću ostati bez gori. Vidje crveno, haj upali se, molim te, ko Bog. Haj upali, evo. A vi ćeš svegam sad kad osnem bez gori. Vidje, udrće me još ovaj. Eno, svira. A budali. Sad. Aj, ostati bez gori. Jebem ti život ovaj. Paćenički. I auto, sve. Sad ne izađu guzine. Da vide kak gura. Gdje je sad premijer? Gdje je gradonačelnik? Da vide kako u auto od 800 kubika, 81. godište, ne mogu se 5 marak goriva. Tito, dragi, da moraš ustati samo da vidiš kako su bagru ostavio iza sebe. Viđa još na tratuaru. Da gura premijer, da načelnik gura. Sram istih bilo. Evo viđaj, moram i košt sam moram košt. Gdje sad ljudi da vide. Dosta su mene gurali. Nek ja moram sad gurati. Sram istih bilo. Da mora iko naići da kupi akumulator, sab akumulator prodao za 2 litre goriva. Vidiš ti, nema žive duše, sve ljudi proze, niko neće da stane. Sam mi se ljudi smijavaju, prave me luđaku, budalo. Ljudi vozu auto po 5-6 hiljada kubika, ja vozam auto 200 kubika, Bog stvorio i nemam. Bez kapi gori, viš ti koliko su brzo, on će očerat moje auto bez kap gori. Di će ga i očerat? Viš ti naš sam ja spao? Razbijeno auto voza. Razbijeno. Ma kupite me gladni, cijet vam i auto, sve. Halal vam bilo, sve, brate. Sve kupite i nosite sve. Gladni, cijet, gdje se najedete? Pojete svu korsu pojete. Iskomadajte i bacajte u grah. Gladni